qab chaw nyob rau ntawm lub nroog Vas Vias, nyob rau lub zos Vas Vias na. Yog tias leej twg xav tuaj ua si rau ntawm thaj chaw no los kuj tuaj tau, vim tias lub sij hawm tam sim no cov paj noob pem tab tom ntsa tau zoo nkauj heev yam li qhov nej pom ntawm no na. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tuaj ib tag kis los no lawm tab sis mas kuj tseem thaij duab tsis tau txaus li thiab vim tias thaj chaw ntawm no nws zoo nkauj heev. Tag nrho qhov no rau tom tod nyob rau kuj yog paj noob pem tag nrho na. Yog tias leej twg nyiam tuaj si thiab los kuj tuaj tau nyob rau hauv lub nroog Vas Vias no. Tam sim no kuv tab tom tig mus rau sab hnub tuaj vim tias nws cov paj sab tom no nws kuj ntau kawg no yom, tab sis mas muaj ib co qhib taub thiab ib co siab thiab. Yog tias leej twg nyiam tuaj ua si no los kuj tuaj tau, kuv mam li coj peb mus ncig saib kom tag nrho vim tias nws zoo nkauj heev li. Thaum uas tav su tam sim no ces lub hnub tab tom tshav tshav ntuj kub tuaj siab tej me paj noob pem ntawm no, ces nws yuav ntsa vog ib yam li qhov nej pom no, thiab nws kuj yuav zoo nkauj heev ib yam li qhov nej pom ntawm no na, nyob rau yam puag nram nrad. Nws muaj ib co paj noob pem thiab tab sis mas cov nrad nws tag sij hawm lawm yom, ces nws yuav zaus lawm, ces cov zoo nkauj ces yuav yog tag nrho qhov no puag nram nrad los rau qhov ntawm no mus rau puag tom tom no na. Ho mus rau cov puag pem toj pem no na ces yog cov pob kws, thiab lawv kuj yuav yug tsiaj thiab yug tshiv yug me es nyob rau puag tim lub roob tim tid yom. Nyob rau puag tim lub roob tim tid no muaj ib co tsiaj ib co me es yom, zoo nkauj kawg. Ib pliag kuv tus phooj ywg mam li coj nej mus saib nyob rau puag tim tid na. Leej twg nyiam ces tuaj ua si rau hauv nroog Vas Vias os, zoo nkauj heev li nawb.